Parlamentu Nasionál hein proposta husi governu kona-ba atu halo alterasaun ba lei manifestasaun nian. Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Natalino dos Santos, hato'o asuntu ne'e liga ho estudante universitáriu Timor-Leste ne'ebé ezije atu trata lalais lei liberdade reuniaun no manifestasaun, ne'ebé konsidera impede direitu sidadaun nian hodi hato'o sira-nia hanoin. Portantu, Komisaun A bele halo prosedimentu ba lei manifestasaun nian, maibé tenke hein proposta husi governu, tanba ne'e kompeténsia governu nian. Lei ne'e iha barak, ita-boot haree Komisaun A ne'e, agora lei hira mak iha Komisaun A. Agora avansa tiha ona, ami-nia lei iha terseira sesaun lejizlativa ne'e, partidu de halo alterasaun ba lei partidu polítiku, hotu ona, lei órgaun administrativu eleitorál hotu ona, agora Kódigu Penál, depois imi Kódigu Penál tiha hotu mai rejime kontra alienasoens, rejime kontra alienasoens hotu ita tenke tama ba Ordem dos Advogados, Ordem dos Advogados hotu tama ba Rejistu Sivíl, Rejistu Sivíl hotu sei tama ba Ordem dos Médicos, depois ita tenke tama ba lei juveníl, ne'ebé ke agora daudaun iha tiha ona iha komisaun nian. I ita sei fó prosedimentu ba ida-ne'ebá. Agora, kompeténsia atu halo kona-ba lei ne'e mais governu, proposta husi governu, tanba kestaun ida-ne'e, kestaun governu nian, atu haree kona-ba defeza de seguransa, i sira mak loos halo. Agora ita halo lei ne'e, la iha presaun ne'e, lei halo ne'e tanba tuir prosedimentu ne'ebé iha. Tanba lei halo ne'e tenke inisiativa husi bankada de deputadu, lei ne'e mai proposta mai governu. Klaru, daudaun iha audiénsia públika. Audiénsia públika. Foin lalais ne'e iha konferénsia imprensa EUTL mós ameasa katak, bainhira lei ida-ne'e la avansa ba alterasaun, mak EUTL sei halo asaun pasífika hasoru Parlamentu Nasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.